Tikulandireni ku program ya Zodiac Exclusive nthawi imene timakhala tikubweretsa anthu osiyanasiyana kukamba nkhani zosiyanasiyana zimene zikukhuza dziko lino la Malawi. Mprogram yathu lero ndakubweretserani a Bon Kalindo amene iwo amazitcha kuti the DC komanso akuti mtsogoleri wa Malawi osauka. Iwo anakhalapo phungu wa nyumba ya malamulo mbuyomu pakatipa adziwika kwambiri ndi nkhani zomenyera maufulu. Musatalikire, takhalani pomwepo. Ine ndi Leah Malikano. Takulandirani a Bon Kalindo program yathu ya lero. Zikoma kwambiri Leah, chifukwa chondiyitana kuti ndizakhale nanu mu program yanu yakuno ku Zodiac. Ndithu. A Kalindo anakupatsani president wa anthu osauka ndi ndani? Amalawi osauka ndi amene anandipasa president kuti ndikhale president wa anthu osauka. Ndikuganiza kuti mwina anaona zintchito zanga chifukwa ine mene ndinabadwira sindimakonda kulankhula nkhani mokhota ndimangoyenda straight. Khawapanga ndi wa opposition ndimakhazula, khawapanga ndi wa chalichi ndimamenya, khawapanga ndi wa kuboma ndimamuswa osakhala kumusiyanso ya choncho. Mwina Amalawi ataona kuti ndimangolankhula choncho ananditcha kuti ndikhale president wawo. Ndinachilemekeza chimene chindifa chake mmamva kuti ine ndine Bon Kalindo, president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, chifukwa nkutheka azabweranso wina. Mtsogoleri wa dziko timasankha poponya voti. Inu anakusankhani motani? Ine ndinasankhidwa kudzera magroup. Kuli magroup mwina over mwina 20,000. More than that. So anthu osauka pa WhatsApp pamepo ndi pa Facebook. Pa Facebook ndi pa WhatsApp. Choncho ndinachilemekeza chimenechi kuti ine ndikhale president wa anthu osauka chifukwa inenso pandekha ndine osauka ndipo ndayendamo mu corridor ya kusauka ndimadziwa kuti what kusauka is. Nde Amalawi osauka wandi ati amene? Amalawi osauka ndi amene akukhala below the poverty line, amene tikunena pano ena mwayo kuchokera chazana sanaje, amene akulephera kutumiza ana awo ku school, amene sangakhale lero ndi 10,000 yokuti akagulire mankhwala ku pharmacy, amene chakudya nyumba mwawo mulibe, amene ngakhale tikunena pano akulephera kuti mwinaso akavule mchenga paja boma asolalesa kuti ati mchenga ndi wawo ndi alesa zitenga license. Amene ndi amene ine ndikuwalankhulira. Nanga UDC unachokera pa? UDC ndi title imene ine ndinapasidwa nthawi imeneyo. Ndili ku ADRA. Ine ndagwirapo ntchito ku ADRA kuchokera mchaka cha 2000 kuzafika mchaka cha 2008. Ku ADRA ndimagwira ntchito ziwiri, ndimagwira ntchito ngati youth program officer komanso ndimapanga drama muti kuferanje. Choncho anthu ataona zichito zanga amene kuti uyu is a dangerous child, uyu is a deadly child. So ndifaje panabwera liulo kuti the DC. Kodi DC ndi deadly child? Deadly child. Osati district commission? No, it's a dangerous deadly child. Ndemu matero kuti Bon Kalindo. Yes. President wa Malawi osauka. The DC. The DC. Okay, you now have at least 12 cases at court. Is this normal to you? Quite nice. It is normal. Normal in a sense that because I know that I am not wrong. Ndimachikondwerera nso kwambiri chifukwa ndimadziwa kuti at the end of the tunnel I will be victorious. So sinimadandaula. That is why Leah ndi Amalawi amene akutionera ineyo ndikatengedwa ndikapita ku polisi simuzamva apo kuti chadwala achitengera kuchipatala. Ndimakhala normal chifukwa ndimadziwa kuti ma cases amene wandu opangidwa ndi anthu andale amene akulephera kuvomereza situation yawo. Moti kumangidwa kumene kumakesi 12 osewa mukuona kuti sizanomo simunalakwitse potengera kuti ntchito yayikulu imene boma imachita ndikuonetsetsa kuti malamulo a dziko lino akugwira ntchito komanso akutsatiridwa. Amene anganene zimenezi kuti ndizanomo kapena sindilakwisa ndi a court, ndi uthenga umene ukuchokera ku court ndi umene songa apange iwo abomawo
komanso amalawi kuziwa kunena kuti munthu chandolakwa kapena ndosalakwa. Ndiye tiyeni tiziumvesera uthengawo kuchokera kuzomba kwachoka uthenga otani, kumangochi kuchoka uthenga otani, ku Lilongwe kaya kuti kuchoka mauthenga otani. Koma ineyo ndimazitenga kuti kwa ine ndizanomo ndipo sinimadandaula china chilichonse, ndipo ndimafunanso even more cases akubwera kumangidwa kochuluka. Moti akamahumangani chonchi inu simuonapo kuti akutsatira malamulo kuti mwalakwitsa koma mangoonapo ndale? Ine ndimaonapo ndale chifukwa munthu ukalakwitsa tu umadziwa wekha. Kodi izitu zili ngati mayeso kuti umadziwa wekha kuti ndipambana kapena ndilephera. Ndiye inenso ndikamaona kumangidwa kwanga ndimakhala onyadira kwambiri. That is why even apolisi amandifunsa simafunso kuti ndi chifukwa chani muli osiyana ndi andale ena. Ndiye ndimawuza kuti chifukwa chakuti ine sine 1 siwandale, 2 ndimangoyima pa chilungamo. Inu siwandale, simunakhalapo phungu wa nyumba ya malamulo, sindale zokhazokhazi? Ndinakhalapo phungu wa nyumba ya malamulo nditaona manidzi aku constituency kapena mudera langa. Komano nditakalowa mu nyumba mucha ndikutulukamo 2019 ndinaona kuti amalawi ali pa mavuto kwambiri ndipo dziko lino silizatukuka ayi. Pokapo mulungu azachite intervene chifukwa kuja ndi dimba la anthu, a group of people amene anakonza ngati dimba lawo kuti azipeza ndalama, ndipo kumene kujako kumatuluka ndalama koopsa muboma ku nyumba ya malamulo kuliza chinyengo zambiri. Ndipo munthu amakhonza kupita kumene kuja ndi mind yonena kuti afuna akakonze dera lake, koma kakalowa mu nyumba muja amakapeza mu system imene imamuchita ba kuti zakumuzi kuja ayiwale. Ndiye ineyo ntakalowa naona kuti zimene ine ndimaganiza ma aspirations anga kuti ndifuna ndisinthe dera langa si zimene zili kumene kuja, ndi system yosiyana kwambiri ndi zimene amaganiza munthu. Ndi chifukwa cha akuluakulu amanena kuti uzu ndi wobiriwira ukaukhalira patali koma ukakauyandikira umaona mabowu. Ndiye kumene kujako naona kuti simalo abwino kuti ndipitirire. That's why today simuzamva pakuti Boni Kalindo akupanga ati zandale ndi wachipani chakuti ayi ndinaganizaso zotuluka mu UTM. Komano tibwere apa mukuti kumene kuja kuchitika zambiri zoola ndi ziti zimene munazoona inu 5 years kuti izi ndizoola ku parliament? Ndikumvesa chisoni. Mabiru ambiri amene amatuluka kumene kujako amapangidwa pass ndi mabiru amene amapangidwa pass after ma MP bofi aboma komanso opposition atapasidwa makobiri kuti tiyeni mukapanga pass ichichi on top of poor Malawians, at the expense of poor Malawians. Zambiri zimene zimachitika kumene kujako ndi nkhani ya ndalama basi. Olo muzaone kuti ma allowances yawo akangonena kuti ifeyo sitilowa mu parliament nthawi yomwe within an hour kumakhala kuti ma allowances yawo aonjezeredwa. And yet munthu wokuti ndi nesi, ndi mphunzitsi wa polisi, wa ame kuti boma likhale ndi chidilo lowonjezera ndalama sizimathekayi. So kumene kuja kuliza chinyengo zambiri. Nkhani ina ya chinyengo imene ili kumene kuja ndi nkhani ya ma pension. Pali anthu ena paja uphungu khala MP amangolola wina aliyense ngakhale osapita ku school bola unene kuti uzizwa kuti how are you, uyankhe kuti I am fine and how are you. Ena amalowa nyumba muja mwina kwa 5 years 10 years koma sanalankhulepo sikolo limodzi. So ambiri samazindikira ndiye kuli pension imene amalandira phungu ina aliyense kumene kujako amaberedwa ambiri aja kuliza chinyengo zambiri. Yes. Moti nonso mmalandira nawo pension kuti munakhalapo phungu wa nyumba ya malamulo? Yes, ndinalandira nawo pension. Koma pension yangayo inali ndi ma gray areas okuti pano pamwe nasindira nkhula zambiri chifukwa nkhani ili kwa lawyer koma munali ma gray areas. Mufuna mukajeso zijazo zimene mukuzinena kuti amangodyera Malawi inu mufuna zimene zomwe? Ineyo ndili entitled kapena ndili entitled kulandira chifukwa choti ndidakhalapo phungu wa nyumba ya malamulo. Bwanji simunakane kuti ine ndimangofuna kungoyimira anthu osauka izizi zanu za ndalama ndi zina zotero zenayi? It is an entitlement. Aliyense amene ali kumene kuchama enela andire ndalamayo. Ndiye khaya umayima kulankhula kwa zaka zimene wakhala mu parliament kasuma ima iweyo kuyenera ulandire ndalama imeneyo. Koma chifukwa cha kusazindikira anthu ambiri anasekedwa kumaso kwawo samadziwa zimene zimachitika ku parliament. Oti ngati kuli institution imene ili too corrupt
ndi parliament. Mwati simmafunanso mutapitakonso. Koma 2019 tinakuonani munapita tu ukayimirira ku Blantyre. Yes. Why did you do that? That time tinali tikuyamba kumene chipani cha UTM and ndi malemu Chilima titaona zimene timafuna kuchita achieve, timaona ngati together tikoza kusintha dziko lino, koma the system is the same. Mwati munaona kuti kumenyerera ukukwa asikugwira. Pokapo kutabwera president wina, munthu wina amene azasinthe zochitika za ku parliament, amene azasinthe kunena kuti azaziwise dziko la Malawi kuti udindo uwu siwopitira ku sukulu ndiongosankhidwa, ndi azatembenuzonso ngakhale masalary, kuti salary zimene amalandira ma MP azizalandira na anthu auku amboma, maziphunzisi, manesi, anthu aku agriculture, anthu a police. Fache kumene chako kuli ndalama zosewereza zimene chazo zikanakhala kuti ndalama zakupereka kwa Malawi aeni yake ziko lili kuyenda bwino, kuti ifeyo aku parliament tizikalandira ma allowance chifukwa ntchito yathu ndiyotumikira anthu. Okay, before we go deeper into the system, ndimafuna tibwereso pa nkhani yomangidwa ija. Yes. Ena akuti zina zomwe mumachitira dala kuti apolisi azikumangani cholinga muzitchuka akalindo mukhalebe relevant kwa Malawi. Inu mukhoza kulankhulapo zotani? Mukuti tu ena osakhala ena kuno ku Malawi ndikomvesa chisoni chifukwa china chilichonse anthu ambiri amachitenga negatively. Sindikukhulupirira kuti alipo munthu amene angangobadwa ndi cholinga kuti azifuna kumamangidwa. Kundende tolo kukhalako 2 minutes yokha inuyo popeza simunamangidwe, koma 2 minutes imakhangati wakhalako zaka 100. Kundende simalo wabwino, especially so ndende zakuno ku Malawi ndizomvesa chisoni zosiyana ndi maiko ena ato anthu ena akapita kundende amakhala ndi bed yawo, amakhala ndi toilet yabwino ya flash, amakhala ndi matishu, amapasidwa menu yokuti usankhe zakudya zimene ukufuna kudya siku limenelo. Osakhala ku Malawi, ndende za ku Malawi ndikonunkha kwambiri, kwa nsabwe, kwa nkhunguni, mulibemo ventilation, mulibemo mabedi, umangogona pa floor, ndipo ndi ndende zokuti sungafuneso mondo kukhalako. Ndiye ndiwopenga yekha amene anga mafune kuti azipita ku ndende kucha, nde akamanena kuti ndimapangira adala, ndi nkhani yomvesa chisoni chifukwa ineyo ndimapanga zimene osakhala chifukwa cha ine, ndimapanga chifukwa cha Malawi osaukacha, ndipo akamandimanga muja asamandimanga tene amamanga Malawi. Koma pano si madandaula kuti akutulutsani mwachangu, munatulutsa audio kenaka kuti andikudandaula kuti ulendo unanditulutsa mwachangu. Chifukwa chani madandaula kuti akutulutsani mwachangu? Ananditulutsa mwachangu chifukwa choti ine ndili pa mission yochita appreciate ndende zonse muno Malawi, ndipo ndipuli yangaso kuboma la Malawi kuzera ku Malawi police kuti mukandimanga musamandisiyeso ku ndende yomweyo imene munandipitisa kale, azindiyendesa chifukwa ine ndili pa mission yokuti kusogolo kuno tizakonze ndende zathu. Yes. Ndemu papangira dala. Kuti akuti akupengeni kuzomba akupitiseni kumpota. Azini kupangira dala pa send ndikungwapempha kuti akanditenga akandiona kuti ndine olakwa azinditengera ku ndende zina chifukwa ndili pa mission yochita appreciate amene akukhalira akaidi chifukwa cha kuzunzika kwambiri kumene kuchako kuli ndi malo amene akuchita bleed matenda, ndi malo amene anthu akungomwalirako chifukwa cha condition ya ndende. Ndipo nzomvesa chisoni kuti ngakhale andale athu amayiwala kuti siku lina nawonso azabwera kuti akanayenera nthawi inoyo akonzeretu ndende zathu chifukwa siku lina iwo ajaso azapita kumene kusi. Ndi ndalama zolipira maloya mukumazitenga kuti milandu 12. Koma mumakhala zokuti muli ndi loya ndipo mukuyenda nawo kuzomba, kubalaka, kumangochi, kulilongwe, mukumazitenga kuti ndalama zimenezi? Choyambirira ndithokoze Mulungu. Chifukwa ndi funso limene ine ndimazifunsa so mu mtima mwanga mukuti ndi chifukwa chani Ambuye mmapanga zimenezi. Koma Mulungu samasiya wake, amabweresa ma wonders. Simungakhulupirire kunena kuti ndalama zimene ine ndimalipira kwa maloya kapenanso ndimayendera kumayendera mapero zimachoka kwa Malawi. Komanso aliko anthu ena amene anabadwa ndi umunthu amayiwalira ntchito yawo kuti ntchito imapasa ndalama ngati maloya. Palitu maloya ene amangobwera kuti andithandize,
koma sindikufuna kuchula mayina koma aliko ndithu uko kunja uko motamango kulondola ni kungokuthandizani kungondithandiza enanso amachita kumayimba amafoni kuti muzakapitula mulandu wina muzatiuze tizakuyimirira chifukwa chani ntchito imene ndikugwira ndiyogwirizana ndi zimene Amalawi akufuna. Ena akumati akumakutumani anthu ena andale kuti muzilankhula komanso muzichita zina ndi zina zimene mukumachita akalindo kusokoneza boma ili. Ndinkani yosekesa kwambiri kuti kapenanso ndi chipani chokhacho cha anthu ofoira kapena amisala amene angamandipasa ine chithandizo koma mawa lake ndikajambule uduyo yo atukwana yo azuzula chifukwa ine sindimaona kuti ati uyu ndi wa MCP, sindiona kuti ati uyu ndi wa DPP, sindiona kuti uyu ndi wa UDF, sindiona kuti uyu ndi wa FORD, ndimangoswa olo mu UTM momo nimamenyanso ndiye ine sinditumidwa ni munthu koma amandituma ndi Amalawi. Ndimangofuna kungoyima chilungamo chifukwa chilungamo ndi mwano, chilungamo ndi mwano, ngati sukhala ndi mwano sungayime pa chilungamo. Yes. Ndei nomangamba wina aliyense. Ine ndimangongamba olokongo kuzodi yake ndakungambapo ndisoneto. Ine sindimanyengereratu ya ine mangoyima pa chilungamo. Fache kukuuzani kuti azodi yake masuku mukuoneka ngati muli biased. Ndi chilungamo tikufuna kuti muchite improve. Ndi chilungamo chino. Tikufuna kuti muchite improve from where you started from because Zodiac has been there and he has been giving us good stuff all these years. So kukuzuzwana lero kuti mukuoneka tungati mukukonderako pang'ono. Si mwana oti kumandi chilungamo akufuna Amalawi azimva bezo koma muzikhalabe number 1 monga mmene mwakhalira number 1 zakazi. Mene munachitira ulendo uno kuti angokumasulani nthawi yomweyo mukupita ndikatulusa tima audio kuyambiraso zija zimene nakumangirani zija ndikuyambano kusindika. Should people really take you seriously? Kapena it's one of those sewero? Ineyo sinimapanga sewero pena paliponse. Even here pamene tikulankhulana ndi you are able to see kuna kuti ili ndi sewero komanso ili statement isi sewero. Ine sindipanga sewero pena paliponse. These are serious matters. Chifukwa izizi ni nkhani zimene zikuakhuza Malawi siku ndi siku. Amalawi tu leya akuvutika kuopsa. Ndipo zimamvesa chisoni kumthai zinaso kumagwesa nsonzi. Maona ndale akutumbuka kwambiri ndi ndalama kuma taxpayers money. Kumaba ndalama za anthu osauka, kumakafupa ndalama za anthu osauka, chikhalire nicho anthu pali madera ena kumadera kwawo kulibe konga khale njigo, kulibe konga khale sukulu, kulibe konga khale olabati ntukula pakhomo. Ntukula pakhomo jatu ndi political gimmick, njira zokuti azichitira siphoning government money ndikumakapereka kwa azibale yawo. Ndizomvesa chisoni. So ine sinimapanga zachibwana kuti ndizingopanga mwakuti po jambula zimene zijazo ntatuluka kundende ndi chizindikiro chooneka kuti ineyo am a true fighter. Nimangoyima pa chilungamo ndipo ndimanga sikunga ndimise ine kuti ndizilankhula. Ndimafuna pankhani meneyo kuti you are a true fighter. Mumangoyima pa chilungamo. You are calling yourself a human rights activist. Yes. Mukumenyera ufulu wa ndani komanso pankhani zake ziti. Ine nimachedwa kuti ndine Boni Kalindo, president wa anthu osauka. Ufulu umene ndikumenyera ndi wa anthu osauka. Ndipo pakale panonso tu zapitiriratu zankerankerabe chifukwa ngakhale ulo wa polisi ndikuyamenyeraso ufulu. Faja polisi sotu ndi anthu amene akuvutika Malawi muno. Ngakhale ulo wa omwe wakumangani wamukwamenyeraso ufulu. Inde aliko ena ja matama umafuna kumaitenga polisi jangati yawo. Ndi amene jati kuyamenyeraso ufulu chifukwa changati kuli mtundu wa anthu umene uli ovutikisisa kwambiri. Number 1 pali ya polisi, number 2 pali ame, number 3 pali ma civil servants wonse in general. Mukapita ku ame lero mukapeze kuti kuli timati lance corporal komanso kuli ma private soldiers amene ajawo ambiri aja ndo okwatira amakhala kunja kwa barracks chifukwa cha 1 kusowa nyumba. Lero li house allowance yawo inachosedwa, privilege ya mazi inachosedwa, magesi inachosedwa, akunena kuti achoke kumene ali ku marenti kuja akabwere mu barracks. Ndefunso ndionera kuti ku barracks kuli nyumba. Mukapita ku polisi mungopita pa area free pompapa kapena ku area jani pafupi ndi ku company ya PMF mukaone nyumba zimene zili kumene koko. Ena akumachita kutenga doti ndikungomanga okha kuti ana azigona mmene mu. Tapita ni kukanjeza, tapita ni kunzuzu, tapita ni kunzomba. Mukamva chisoni ndi anthu omvesa chisoni. Polisi inali yakale ili ni ma helicopters not today. Ame inali yakale anthu ajakumlandira mabifi. Uje ni tini fish, nyemba, chani mikaka,
koma lero andali atalowa ataona kuti ili ndi dimba lawo lokubana makobiri anathesa zonse zija. Ndiye ufulu umene ndikumenyera sopano pakali panopa at a national level, ndikumenyera wina aliyense maziphunzisi amene akuvutika, manesi akuvutika, komanso pamwamba penipeni anthu osauka akumezi. Ndi zinthu ziti zimene inuyo pakadali pano Aboni Kalindo mumayima nkunazo kuti ineyo ngatomenyera ufulu, ndamenyera ufulu wa Malawi osauka amene ndikuwayimirira ichi ndinatere ndipo izi ndi zimene zinachitika. Number 1, kumbukirani nkhani ya tollgate galimoto yaing'ono imachajidwa 3.7, koma ifeyo Malawi First nthawi imene tili ku CCTV tinamenya galimoto yaing'ono ndi 1000. Tikanena kuti tollgate amadusapo sowa galimoto yekha, osauka ujanso amakhonza kukwera matola, ndikukwera mu galimoto muja chifukwa zimene zingachitike pa tollgate ikachajidwa mtengo, ndiye kuti so mtengo wa anthu okwerera azima umakwera. Minibus mtengo wawo so matani umakwera, zimene zijazo inenda pangapo. Tamenyerapo ifeyo ufulu ofuna kuti ana sukulu azikhala ndi ufulu wawo okuti akamapita ku sukulu kuja khanga dali achikatolika azionesa kuti iwo ndi achikatolika, achisilamu nawonso azivala hijabu yawo. Tamenyerapo ufulu okuti boma lisise zinthu zina ngakhale kuti ndilosamva. So pena timayima chonchi ndikumalizuzula boma ndimaona ngati ndi nkhanza, koma abomaja akakhalanso pena amatha kusintha zinthu zina kuti asazipange. Kupatula ya tollgate china ndi chiti chimene inu mumati inedi I'm worth to be called human rights activist. Inetu mukamvesera ma daily audios yanga panali nthawi ina imene ku prison amafuna kuti anthu onse aku prison pakutha pamwezi aziyadula ndalama ati zimene zozo za welfare zimene jatita inena nkhani imene inalesedwa. A prison kuti apasidwe promotion akuyenera kuti apange interview, yeti chikhaleno chaku police amangopangidwa promoted, zimene jaso ineyo nditazilankhula zinasintha. Boma lapanga khala kumapanga ma program osiyana opinja anthu, tikangojambula mu audio kapena kungonya kuti tipanga matemo, zimene jama zisinda. So ndipayima very tall, ndikumasangalala kuti ineyo I have achieved. Mona zaimapo very tall for the first time kuno ku Malawi munachitisa mademo opya kwambiri ku northern region, yes, ku southern region kuno, ku central region komanso ku southern region. Mutamaliza ma demonstrations amene aja munazati yes, zinamveka kuti mwakanganako ndipo inu mwalandira chithumba. Munazayankhulaponso kuti Malawi si munthu omufera. Yes, kunali ku Zodiac konkuno kumene so anzanu wena anandipangapo interview yondifunsa kuti ndi chifukwa chani mwakhala pay Kalindo simukupanga ngati kale. Ndiye nanena kuti Malawi si omufera. Reason imene ndimalankhula zimene ndimanena kuti ineyo nthawi imeneyo ndinaza bebayo ndimayikidwa ngakhale m'matipi dziko lonse ngakhale m'maminibus amakamba zaine, koma nditamangidwa sopano napezeka kuti ndili ndekha opanda ololoya. Ndiye nanena kuti Amalawi akuoneka kuti samaziwa chimene akufuna, pokapo tizapange mademo agulu ineyonso ndizabwerera pansewu, koma ndakumana nazo. Then later on tinapanga a group of activists limene tinayambiranso, koma ena sana amve bwino, amaona ngati kunena kuti Amalawi so afera meaning kuti ine ndimafuna ndisiye. Ndimanena kuti ndizipanga izi pokapo tikamayenda ngati gulu. So we have Malawi First imene muli magulu osiyana. Kumbali ndi kuno Kalindo. Yes. Mudalandirako kabanzi nthawi imeneyi. Tindalama toshepa ndithu munalandira kukhala chete kwa kanthawi. Ine sindinalandire ndalama, ndipo ngati ine ndinalandira ndalama waboma amene anandipasa ndalama abwere pano, ndipo ine ndifuna ndinene pano ku mtundu wa Malawi moyang'ana kamera yanuyo kwakhala akubwera aboma kuti azindipasa ndalama ndisiye activism, koma ine sindingalole kuchita sacrifice mwazi wa Malawi chifukwa choti ndilandire ndalama. Akati apo kunatchuka kuti ine ndagulidwa Hama, ndagulidwa VX ndi aboma. Inetu samangooneka chonchiya, inetu ndi zinthu zanga zimene Mulungu anandidalisa nazo, ndipo ndimasangalala kuti Mulungu anandipasa zinthuzo. Komanso Amalawi azindikire kunena kuti ino so short mmapanga ndalama zanu. Ndine ndalama zanga atu. Mmapanga chani? Ine ndine wa business, ndimalima, mandimvesa, ndimagulisa nthawi zina magalimoto. Ndi nazo zanga, komanso above everything ndinali member wa nyumba ya malamulo. Susonza kuti ndingakhala opanda njinga. So kuyiona ine amaona ngati kukhala activist
ndiye kuti munthu uziyenda pawiri bala iyayi mulungu anatiuza kuti tikagwire ntchito mosiyanasiyana. Ena anabwerera kuti azitengamo ndalama, ena anabwerera kuti azapangemo chilungamo. Ndiye ine ngati ndabwerera kuzatengamo ndalama, Amalawi ndi amene atachite jaji. Ngati ine ndabwerera mu chilungamo, Amalawi omwenso ndi amene atachite jaji. Masiku apita omwewa munachititsa msonkhano wa atolankhani. Who sponsors those press briefings and your demonstrations? Thank you very much. Mafusafuso lanzeru kwambiri. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti Amalawi akufuna kwabwino osaukawo. Timati ine ndikamapita ku ndende amasonkha ma 5,000 ma 10,000. Tikamafunanso kupanga press briefing amasonkhaso Amalawi omwewo. Ndiye zimene zijazo zimachokera kwa Amalawi. Samangobwera anthu a business kandani kulinkhani iwe mwalaye tabwerani muigambe pa press briefing ndalama nkukupatsani. Ku Malawi kuno kuli anthu amantha koopsa. Ndipo ngati kuli dziko limene lili ndi anthu amantha ndiye ndi dziko la Malawi. Ambiri amaopa kumangidwa, ambiri amafuna zikhala connected ndi anthu andale. Choncho amaopa kuti abwere azati pase chithandizo. Koma chithandizo timachifunadi kuti chizichokera ku zipani, chizichokera kwa anthu osusa, chizichokera kwa anthu a Malawi eni ake. Mumafuna ndithu atamakuthandiza chifukwa nkhani zimene zazo timakamba zijamwa chisanzo zimakhala zokuchita affect you. Fache atati lero li mu office ya president muli vacant. Eti amene ningaime o president sine angaime ndi ya UDF, angaime ndi ya Ford, angaime ndi ya DPP, angaime ndi ena Siboni Kalindo. Ndiye timafuna kuti iwo aja azitenga nawo mbali. Koma asogolera athu akunoko ndi makape kwambiri. Asogolera athu ndi makape ndi makawazi amantha amafuna u president koma safuna kumutengera munthu osauka kumuyimirira kumulankhulira koma amafuna u president. Koma amafuna ifeyo tizimangidwa chonchi. Ndiye akati chocho azikulembera message kuti that is good. Tikufuna msogolero kuti akapite akapange matemu akachoke pa community pacha osaopa mfuti. Ino ndemu mazitenga kuti ndinu kata kweli. Ineyo mulibe mantha. Mantha chani. Munthu umakhala ndi mantha ukakhala kuti you are doing a wrong thing. Ndiye umakhala ndi mantha. Umakhala ndi mantha ukakhala kuti wadya ndalama zawo. Chifukwa pali ena ma activists ena ni ma blackmailers. Ama itenga nkhani jandu kuiuza kuboma kuti tifuna tipange mademo. Aboma akaimbira kuti bali tuka 5 million apa amabwera kuzatenga not Boni Kalindo. Modi tsiku lina lake mmafuna mutazayimirira o president mdziko lino? Ineyo maganizo amene ndilibe. Ine nimangufuna kuti ndizamuone Malawi akudya bwino, Malawi azamutumize mwana wake kusukulu. Chifukwa tu andale tu ndi anthu ofoira. Zimene tu amafuna munthu wakumuzi. Amangofuna akhale pa ntchito, akhale pa business yabwino, mwana wake azipita kusukulu, iyeyo akaweruka azaje ndi mkazi aje. Samafuna kukapempha wandale. Koma andale anachita create platform yonena kuti asowese ndalama monga imene apangira awa MCP. Asowesa ndalama muziko muno ndiye inu muzipita muzika apempha iwo azonena ngati ni milungu. Wamene wasowesa ndalama? Ndalama imene muli nazo ndati ndikusacheni mukhala nazo. Mungopezeka ndi woche yani yoto. Mpesi mwana muna mpezeka matishu. Mama ndalama kulibe. Ndalama asogoleri anzeru amatenga mafupa ndikumpasa galu iyo azidya bwino minofu yawo. Koma akuno akudya mafupa okha, akudyaso minofu okha. Malamo kuti mwina bwezi pano akumati pang'ono pokha ndalama jezichita sagreta anthu azipanga ma business yawo so comfortably not in Malawi. Chifukwa chani asogoleri athu ndi ajera. Munakhalako uphungu wa nyumba ya malamulo nthawi ya chipani cha DPP. Munaliso uphungu wa nyumba ya malamulo wa DPP. Mukusiyanitsa bwanji mmene zinthu zikuyendetsedwera pano mdziko lino ndi mbuyo? It has gone to the dogs. China chili chose nchosokonekera. Ababa dziko lapita kwa agalu. Ababa cha salapo ndionena kuti kodi ndalama mawa kukacha ndipanga ndalama zingati ndizitumize kunja ndikasunge. Kodi kunja kukacha abale anga ndi agulira magali moto angati. Alibe nthawi yoganizira munthu wako muzi. Kale lija nthawi ya Bakiri Muluzi kunali starter pack. Nthawi ya Bingu wa Mutalika kunali fertilizer wochipa. Nthawi ya Joyce Banda Zimaija waesesa. Peter Mutalika nayenso naye anayesesa kumbali yache. Ndipo nthawi imene jayo mukayangana ngakhale olo mafuta ogulira galimoto analipa mtengo osikirako. Koma awawa akuoneka ngati khaya analipa luzu nthawi yayitali. Fache chaka chimene akanapanga mawonders a MCP ndi chino 5 years inoyo. Koma apeza kuti mu 5 years mo akhangata saka 15 kuonongeratu. Khoswe yakama muluma munthu ama muluma ndukumampeperera.
osaziwa kuti akulumidwa koma awawa komatu munali patsogolo pushing for this government kuti iwine Yes. munachoka so ku DPP. Yes. You were pushing kuti Yes. boma limenelo ende lero mwafika pomanazo kuti dziko lili m'manja mwa Galu. It has gone to the dogs, and I want to repeat this statement without fear. This country has gone to the dogs. And pakanakhala kuti pomapezeka mwayi okuti anthu achite transfer malawi muno akana salamu achakwera ndi abale awo ambiri akanapanga transfer ena kupita ku Mozambique, ena ku Zambia chifukwa amalawi akuzunzika kwambiri, ena akanapita ku Tanzania. Tikunena pano 3/4 ya Malawi ambiri ali ku South Africa koma akuvutika, ali ku America. Maziwa ntchito zimene amagwira anthu aku America mutati mufufuze mbapeza kuti graduate koma akumuvezeka munthu okalamba uje ni kabudula, munthu akusiya certificate yake chifukwa chani? Ma policies akuno ku Malawi are very what I can call stupid. My policies that's no very good programs but no implementation. Kuli program ina jema ndipweteka kwambiri Shire River Basin inamba 2012 inachitwa launch ku Liwonde pa 12 July kuzafika pakana lero anthu amangopanga bema meeting kulibe ko implementation of that program. Angoja ndalama Angoja anthu makobiri ndiye kuliso company ya sugar ya Salima kumene andali akumapita sumana kumakangoba koma so Boni Kalindo, you are also to blame kuti you were a part of influencing Malawians kuti alowetse boma limeneli. Ineyo ndinabwera somomono muzodi yake kumene swanina pepesa kuntundu wa Malawi kuti nthawi imeneyo timaona ngati tikuphika nyemba osaziwa kuti timaphika nsuzi wanandolo. Izi ndi nsuzi wanandolo ndinapepesa ine ndichifukwa chake nditangokhala barely a year ku UTM ndi Tonse Alliance ndinapita kumakamuza Malemu Chilima kuti bwana tiye tituluke chifukwa zimene amafuna Malawi sizimenezi. And kwa amene amadziwa chilungamo Malawi there amanena kuti Boni Kalindo wakhala akumuza Malemu Chilima kuti tiye tituluke. Zisanafike so pamene zafika zinthuzi ndichifukwa ine nitaona kuti anzanga akukaka mirango ine ndinatuluka ndikuzapepesa pa zodiac kutundu wa Malawi kuti mutikhululukire zimene tinkapanga zija tinkaona zija kuti tikupita ku Kenani sitikupita ku Kenani tikupita ku Bagamoyo kapena iya tikupita ku Kasiya. Yes. Mupita ku Kasiya? Iyo ulendo ndo Kasiya tu. Simunafike so Kasiya. Iya ndili pa jaba majeda pa yeye wengine. Mwakhala mukutulutsa ma audio nkhani mwayamba ya Malemu Chilima kuti munauzapo zakuti mwakhala mukutulutsa ma audio onenapo nkhani za imfa ya Chilima makamaka mukumati chani? Ine sinatulusepo audio ya imfa ya Chilima ndipo ne madabwa kuti aboma anabwera kuzandigwira ine kuti natulusa audio ya imfa ya Chilima. Of course nkhani ili ku court ndeti adikira aboma kuti akachite prove kuti ineyo ndinachulusapo audio ya imfa ya Chilima koma ndivomere kuti ndakhala ndikutulusa ma audio owachita uoni amalemu a Chilima kunena kuti bwana tiye tituluke uyisingwirizano uwu ndi olose ndikakutafune zimenezo ndiye ndakhala ndikupangapo ndipo koma zangozi tumwakambapo kwambiri audio ena mina mwagamba zokhuzana ndi ngozi imene inachitika. Yes, zangozi ndakambapo koma osakhala kuti Chilima anamwalira bwanji. Zangozi ndapangapo kunena kuti boma ngati boma is a big enterprise. Zitheka bwanji vice president ndege yache kusowa ndi ukatenga 27 hours osayipeza kusonza kuti kunoko tilibe capacity kusonza kuti even ulonkhondo itabwera Malawi munomo ndiye kuti asilikali ame azi ayimbira auko kuna kuti akuluakulu kunja kuti ku adatu tiye ndipume. Izimezo ndiye ndalankhulapo ndipo sindikukana ya ndalankhulapo koma sindinanenepo ine kuti Chilima anamwalira bwanji oyi tingofuna tikudikiraso nafe chilungamo chifukwa Malawi akudikira chilungamocho. Nde inu pamene paja makamaka mangolankhulapo za mene boma linathamangira ndi nkhani meneja liya osakhala linathamangira mene linapusira ngati akulephera kumusa kasaka vice president ndiye kuli bwanji inu ndine tingasakidwe sangoti teni timusiya ajidwe ndi ng'ona ko kamena ajidwe ndi afisi. Boma limayenera alikhale ndi china chilichonse in place kwa akuame ngati kulibe equipment agulire equipment, ku police ngati kulibe equipment agulire equipment, ku PVHO ngati kuli zinthu zofunika apange zimene zonse zizikhalapo. Lero lino muzaone ngakhale ma city assembly ngakhale ma firefighters alibe ngakhale magalimoto
What was your expectation mutangomva nkhani manager yonena zokuti ndege ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko sikuoneka? Expectation yanga ndimaganiza kuti mwina ndege yasowa mwina yakatera ziko lina, and I expected the best. Sinayembekezere kuti tikuona zimenezi, ndipo ngakhale ulo Amalawi ambiri sanayembekezere kuti azamva uthenga umenewo. Ndiye pakadali pano pa tikamakamba za imfa ya Chilima, mukuona kuti imfa imeneyi isokoneza chipani chifukwa inu munali komweko ku UTM, munalinso mugulu loyambitsa chipani chimenechi cha UTM, munalinso mugulu loamema Chilima kuti achoke ku DPP abwere ndithu ayambise movement imene later on inali UTM. Mukuona kuti imfa yawo isokoneza bwanji chipani cha UTM? Imfa ya Chilima yasokoneza kale chipani cha UTM. Yasokoneza kale. Tikunena pano muli makampu atatu. Kuli kampu ya Michael Usi, kuli kampu ya amene akuteteza mzimu wa Chilima, ndiye kuli kampu ya ministers amene akakamira kuboma. Mind you, achipani cha UTM anatulusa statement kuti yo atuluka mu mgwirizano. Kodi inu bambo wanu akukuza ni kuti tuluka ni nyumba ino timapanga renti tikakhale nyumba ino mukhala momo, zikusonyeza kuti ndinu mwana osamva. So chipani chija chasokonekera kale, ndipo ndizomvesa chisoni kuti kumene kuchako kuli asogoleri ngati amayi Patricia Kaliati, Akambala, Awire Tikalonga, Louis Ngalande, Amasangwi, Amakondi, Achijaonga, anthu ozindikira mayi Makuta, ozindikira kwambiri amene akanakonza kubwera onse pamodzi ndikukambirana how to protect the party. Koma vuto lako no kumalayo mwaziwa ngati limene limatuvuta kwambiri anthu ndalama, kumene munjamu kutero kwa anthu akulandira ndalama, andi imfa ya Chilima anthu ena alemererapo ndisoka kwambiri kwa iwo amene kulemererako kuchipaniko umboni mulina waka lindo kuti anthu alandira ndalama kumene zinthu zimachita kuoneka zokha. Ma statement ya munthu amakhoza olomene ndikulankhula pano Amalawi are able to see kuti ine ndikunama kapena ndikunena zona. Statement ya munthu imakhoza kumugwirisa yeka. That is why kuli intelligence. Anthu ambiri mu UTM uja akusintha malilime, tangi yawo ikusintha, umangoziwira kuti uyu walandira ndalama uyu. Kuteroko imfa ya Chilima ena alemera kopya chifukwa chani MCP ikufuna ioneke kuti yo ni making ndi akuyuza sopano UTM ija kuti igawanike, chifukwa akuziwa kuti akangosiyana ndi UTM ngati a UTM sakhalabe uko basi zathera bombo zawo. So ndizomvesa chisoni kuti these people instead of inviting each other to a round table akungokangana. Zachitika pa round about yakameza pamene vice president amaendera ku southern region, is a sign yonena kuti ino ngati ntolankhani mudziwe kuti all is not rose in the UTM. Kwatulukaso kalata dzuloli ema concerned citizens amu UTM just know kuti all is not rose. Atatulusa statement kuti koma statement imene jati ndi yabodza atu yama concerned koma Amalawi aonatu Amalawi aona kala ilipo ija ndi ya UTM. Komanso kunatuluka statement kuti yo watuluka mu mgwirizano ndi chifukwa chani ujene aja ma ministers aja ali konko. Komanso ine ndikakhala kuti mayembekezera kuti nawonso atuluke ndi ya UTM munthu anabwera kumene kuja chifukwa cha UTM, ndipo ena ajanso ife sitima aona ngakhale pa campaign nthawi imene yotiri ya UTM tinangodabwa kuti awati ndi a minister awa ndi ndani uyuyu, koma lero wakakamira kuti wakakamira konko. Komanso akanakhala kuti a vice president aja ineyo a vice president is a personal friend wa ineyo takulira limozi takhalira limozi komba paja nemangonena chilungamo akalindo munali ku UTM pankhani imeneyi. Anthu Amalawi mwina amangodziwa zokuti kuli nduna za boma zina ndizochokera ku UTM. Nduna zake ndi ziti zimene inu mumazidziwa kuti izi ndizochokera ku UTM? Nduna imene ine ninayionapo kuti inali yochokera ku UTM ndi Kanyasho ndi Anyalonje ndi Michael Usi nthawi imeneyo ali nduna ndi Akaliati. Ena oseosi ni maziwa ndi Akambala, ena oseosi anali ya UTM. Ndinangoona atakhala ya UTM. Nde mukamati anakatuluka chifukwa chokuti chipani chatuluka mmafuna ati atulukeko onse amene mwachulawa onse amene anabwera kuzera pa UTM ticket anayenera kutuluka. Ngakhale olo vice president uja anayenera suna Yesu atuluke chifukwa chindo wa UTM. Manipesa and the vice president uja nthawi yake yokuti achite build chipani cha UTM ndi inoyo
asabwerese ma divisions. The moment iye ujangoenda outside the UTM line, the Michael Usi is also finished. Anayenera kuti akhale achibwerese chipani chija popeza iye uja ndi vice president. Tikati vice president. You want a Michael Usi kuti atulukepo pomwe malemu Dr. Saulo Chilima amene anali mtsogoleri wa chipani chimene chinzimu wa use mumtendere sanatuluke. So banana anatuluka analengeza kuti tatuluka. Si apa alengeza. Akanatuluka bwanji Chilima jo asanalengeze. Munthu amatuluka akalengeza ndi apa alengeza some kuti tenti tuluke. Ndi Usi akanatuluka twe. Including Michael Usi uja. Ena akumati apupuluma UTM kunena zokuti tatuluka mugwirizano. Inu mukuti bwa? Kodi iniyo kunyumba kwanu nyumba itagwa abambo wanu ndikuphinzidwa amene mujamo. Anthu ndikukuza nikuti nyumba yakuphinza ntoni nyumbayo. Inu muzikhabemo. Atuluka achita bwino kutuluka panopa chifukwa akufuna anthu adziwe chilungamo kuti chinachitika ndi chani. Kodi tusachitika zija ndizoziziswa kwambiri. Ndipo anthu ena pakana leroli akumazuka osakhulupirira kuti zinachitika. Ena kumaona ngati ndi maloto zimene zinachitika zi. Ndi a UTM achita bwino koma chimene akulakwisa ndi kusakhala kutuluka ngati one block, atuluka ngati mzipani za UTM zitatu. Anthu ena akuti UTM ndi Chilima. Chilima anali UTM mzimu wawo use mumtendere. Do you agree with this? Ndi mfayawoyi mukuona tsogolo kuti palibe tsogolo lowala la chipani chimenechi cha UTM? UTM akupupuluma kwambiri chifukwa pamene Chilima watisiya muja akanakhala mwina awolomezi 8 asakupanga kanthu akupanga ma strategy yawo. Koma pano pamukhoza kuona kuti within 40 days ayamba kale kumaitana ati anthu kuti ati alowe mu chipani moja. Akanakhala kayepe kuchipinda kwawo ndikuona kuti kodi what do we do next. Ndizivomerezane nani kunena kuti UTM ija ndi Chilima chifukwa chokuti mphamvu zambiri zinaperekedwa kwa iyeyo komanso chipani cha UTM ma structures yeni ngakhale zikuti akhonza kususa atabwera pano pa UTM asusa koma alibe ma structures ine nali konko takhala tikumanena kuti build structures. UTM ndi chipani tu cha pa Facebook koma anthu amangosatira chifukwa cha munthu uja malinga mukulankhula zimenezo ndinu Boni Kalindo. Ndikulankhula ndipo I'm facing this camera kuti UTM ilibe ma structures. Anthu amasatira Chilima uja UTM ndi chipani cha pa Facebook. Lero limunati mpite olopangona bomba mungofuza kuti tikufuna UTM ma areas simukapeza. Anthu amamusatira Chilima uja chifukwa cha zimene iyeyo anali. Koma it is not too late. Akanakhoza kuchichita build chipani cha koma popeza andale amaona mosiyana ndi anthu. Ineyo ndikananena kuti UTM akanakhumbirira kwambiri mere Chilima ujayo chifukwa amene uja ndi game ndi mere Chilima uja. Iwo aja atangoti UTM aja agwire ntchito ndi mere Chilima ujayo ndi game. Koma upeza andale ndi makape amaona zosiyana ndi zimene amaona anthu. Amaziona zabwino akakhala kunja koma UTM asapupulume. Mukuona kuti mwa mere muli kuthekera ngati mene analili nawo Chilima. Nangasi iye uja mamuna wake anali malemu Chilima ndipo zonse zimene amapanga Chilima akuziziwa kusonza kuti zinsisi zina mere uja akuziziwa koma upeza chifukwa chajera anthu ena akuona ngati mere uja atamutenga asokoneza zinthu zawo ndikuti anthu akulandira ndalama koma mere Chilima ndi game. Ine ndikuta kuona kusogoloko kunena kuti akhanga kuti anthu andale amafuna amakhala ndi mtima ofuna kutukula ziko lino ndiye tingoyerekeza kuti anthu asankha kukhala kuti President Arthur Peter Mutharika amusankha kukhala woyimirira chipani cha DPP. Ndiye ndikumutenga mere Chilima ndikukhala running mate kapena ndikumutenga atopere ndikukhala running mate ndikuchita so create udindo na omuyika mere Chilima ndikukhala second vice president kapena first vice president chingachitike ticha. Koma anthu amaona mofoira. It appears you are driving agenda ya DPP. No, I'm not driving. I'm makamba bonkhani yonena zokuti mwana wanzeru amabwerera kwawo. Statement imene matanthauzani. The fact of the matter is that UTM inachoka ku DPP. Ndipo ndi mmene zinthu zilili muziko muno kuti zinthu ziyende bwino. UTM acha akoene abwerere kwawo. Koma asabwerere kwawo. No. Asabwerere kwawo ngati iwo si UTM. Abwerere kwawo ngati UTM a strong block
That's why ndikunena kuti kodi a UTM aja atamusankha Mary Chilima ndikukhala owasogolera ndikupita kumene kujako ndikusankhidwa Mary Chilima ndikukhala running mate chingachitike ndi chani muziko muno kapena ndikumutengaso atupere muluzi ujayo ndikukhalaso pamene pajapo chingachitike ndi chani komanso tiyerekeze kuti Arthur Peter Mutharika sakuyima ndikunena kuti ati ayimirire ndi atupere muluzi na pajamazo kuti atupere muluzi ndi Arthur Peter Mutharika akhala kupanga ubale eti okhala limodzi anakhalaso limodzi kuti ulendo ona atakhala kuti Arthur muja sakuyima ndi a DPP aja ndikumutenga atupere ndikumusankha Mary chingachitike ndi chani koma chifukwa choti andale samaona. Do you see anyone who can take over and win the hearts of Malawians monga momwe anachitira Achilima mu UTM? Amene ene ndikumuona amene angachite wini mitima ya Malawi ndi Mary Chilima basi. Inu mwagwira pa amene Chilima? Ndi amene angawine. Munachezapo nawo ndikumva kuti mwina iwonso ali ndi chikhumbo chopanga nawo zinthu za ndalezi. Mary Chilima sininacheze nawo ndipo sinaziwe ngati ali ndi chikhumbo koma Malawi munomo izi mukumangolankhula ndikungolankhula kumene ndikuganizira ine ndi mmene ndimaonera Malawi amene angachite stay things there ndi Mary Chilima mothandizana ndi anthu aja. That is to say ngati ali ndi mtima ofuna kuwombola Malawi koma ngati ali ndi mtima wokonda makobiri ali ndi mtima wajera asamuchite koti. Mary Chilima uja asamuchite koti ngati ali ndi mtima okonda makobiri komanso ngati akufuna kuti chipani chawo chithe azipanga zimenezo. Dr. Michael Usi tsopano ndi Vice President wa dziko lino la Malawi mwayankhula nako ndi Ausi chiyayireni pa mpando meneyi. Ndinangwa achita congratulate kuti thank you very much my mweneni because we call each other my mweneni. I congratulated him. My mweneni kutanthauza chani? Nzanga. My mweneni kwathu ku Mulanje ku my mweneni ndi best friend. So I congratulated him. Yes. Kunkhani zokhuza dziko munakambira nako? Sitinakambirane chifukwa chokuti tili maiko osiyana. Iwo aja alikuja ine ndili kuno ndi apapa sitiende. Kuja nde kuti? Kuja akukonza zopita kwaona ku Canaan. Ine ndi anzanga ati kupita kukasiyako. Ndithu. Inu mupita ukasiya. Ife ndikupita ukasiya. Iwo ali kukonza zopita Canaan. Ndiye mbali imene yoyo. Ndesi munakumane kugwirizana kuti ayi kukasiya kumwina mutikokereko so nafe ku Canaan. Ine ndi Michael we don't talk politics. Imene ndi ma principles atu anangobwera asoma automatic. Ine ndi Michael ngati tingakambirane ndiye kuti timakambirana za drama. Koma nkhani ya politics ayi. That is why ndikunena kuti ndinango achita congratulate. Michael Usi kuti akhala vice president. Ndimafuna ndibwereso kumeneko kuti munakambira nako zokhuza drama chikhalireni pa mpando mene wa vice president. Sitinakambirane so zokhuza drama ndisifuka chonena kuti mpata okumana osunapezeke umenenso ndikuukayikira chifukwa choti iwo aja ali ziko lina inenso ndili ziko lina. Munakakonda kuti mwina winiko anakakumanako ndi manganya chisanafike chisankho chikubwerachi. Akanondo kamba kuti winiko mudakakonda anakakumana ndi manganya. Winiko akanakumana ndi manganya zikanakhala bwino chifukwa zangovuta kuti mwina kumalawi kuno timaona ngati drama ndi zinthu zopanda ntchito koma drama is the biggest tool yochita develop ziko. In other countries drama mwachisanzo Zelensky president wa ku Ukraine ndi actor paliye pacha. Schwarzenegger anali actor. Komano kuno kumalawi kuaona Michael aja kupanga drama already anthu amba kunena kali kuti mwaona akupanga tu drama Michael Usi nanga si anthu samasiyanisa tikati the drama part ndi serious business. Amune natuzulo kuchikwawa kuti mamuna andapita kumakapanga drama koma wini kwata kumana ndi Michael Usi for the last time or for the first time ndingasangalale kwambiri chifukwa we should not kill what is us. Mutha upanga zakupya ndithu zosangalasa. Yeah, it's not kupanga zakupya. We will just continue zimene takhala tikupanga. Yes. Sewero lomwe mudapangapo ndi manganya lomwe mumalikumbukira kwambiri ndiliti? Manganya ndapanga naye masewero ambiri koma ena mwayi amene ndimakumbukira ndili jaine ndinaswa matambula mbale
kumpemba uko anditanamizidwa kuti Manganya wadwala komanso Manganya uja ndikape kwambiri amandiputa dawa anabwera siku lina kuzandinamiza ine kwa mzukulu wanga kuti iye ndi mkazi ndinatulukira mochedwa kuti anali iyeyo ndiye ndimafunafuna nitamuswa ndithu mutaenda naye kanthawi nditaenda naye kanthawi so ena mwa iwo mamasewera amene ndi mamukumbukira nawo ndi amenewo tapanga zambiri ndipo we were very close kwambiri koma kumbali ya ndale iyayi wazipanga zawo ali ku Kenani ine ndikupita ku Kasero pali kasewero kena kake kanatuluka inu muli ku Ndende nthawi imene zinangochitika kuti inu akumangani nawonso awa akulumbiritsidwa mwina simunaonere nawo zina ndi zina panali kasewero kena kake munapangapo amayamikira anthu kuti koma Manganya uja zikumuyendera kwambiri kasewero kamene kumunakaonera iya ndikukakumbukira inu maoneka odabwa kuti atani mukakumbukira amene kaja ndikukakumbukira ndi madabwa chifukwa chonena kuti Manganya kubanja lathu ndi mzukulu wanga amaoneka kuti amakhala controversial ndi munthu amene ali katchali munthu amene ali wokuba amene ali wopanda chilungamo Manganya osakhala Michael Usi ndiye mmene ndimamva anthu ajakona kuti ndipo ndi munthu wakuti ndi madabwa kuti akumuyamikira uyu munthu wakuti ndi katchali mumamusiyanitsa bwanji Manganya amene mmadziwa inu ndi Michael Usi? Michael Usi is someone who is educated. Michael Usi ndi munthu amene who is able to do things, wonders, and given chance Michael Usi can bring change, meaningful change. Akusiyana ndi Manganya. Just like imeneso anthu amandionera ineyo amaona ngati boneka lindo ndikape mukuona mokuthekera mwa Michael Usi kuti akhoza mwina kuyesera kuchita izo zimene Achilima amachita komanso agenda imene anali nayo Achilima with good advice atakhala kuti ali ndi ma advisors abwino komanso yo waasatira chifukwa vuto la kuno ku Malawi umafuna wekha ukhale president iwe wekha so ukhale so advisor malama kuti walole anthu ena azikuchita advice iyo mafuna uzi achita so advice tengane kuti ma advisors akuno ku Malawi si ma advisors ni makape because amapangidwa advised ndi munthu ukuthi amuchita advice so Michael usatakhala kuti ali ndi good advisors asathamange kwambiri asakhale ndi phuma can bring meaningful change koma akakhala ndi phuma sizitheka pomalizira penipeni timalize ndi nkhani ya mmene mwakhala mukukaonekerera ku mabwalo a milandu mukamapita mumavala mwina pena zinthu zosekesa kwambiri anthu amadabwa kuti zija nkhani jani makamba ija kuti ukhangatitu aboneka lindowa nkhani ndi sewero mukumakonda uvala maovolosi mukamapita ku mabwalo a milandu chifukwa chani is there any meaning maovolosi amene mavala aja maovolo aja ndi mavala ndikamapita ku ruling kuti ku judgment chifukwa ndi makonzekera ukaidi ndiye mukaiona ovolo yanga ina ndi ya red ina ndi ya white ineyo mene ndimapanga zinthu zosangalatsa moyo wanga sinimafuna kupanga chinthu chomusangalatsa munthu chimene ndichione kuti chingomusangalatsa munthuyo ndiye mapeto ake ine chizandiphinje mwachisanzo pano panda kamba za Michael Usi akanakhala wina sibwenzi pano ntamuzuzula Michael Usi ndikanangokamba zabwino za iye ine I am not like that ine I don't beat about the bush ine ndimangonena chilungamo so ndimavala zimene zijazo chifukwa ndimadziwa kuti ndikavala ichi ndi chimene moyo wanga wakonda kuti ndivale pokonzekera ukaidi chifukwa ine ngati komoni mapita okonzeka ndimakonzeka kuti ndikalowa kapena ndikutuluka china chilichonse chikoza kuchitika chifukwa ziko ili ndilovuta si onse amene ali ku Ndende ndi olakwa ena aja anapita ku Ndende chifukwa cha anthu ena. We are approaching 2025 elections. Mukuyembekezera zotani? Ndikuyembekezera imfa zambiri zimene azikonza anthu amene andale. Ndikuyembekezera anthu kumenyedwa. Ndikuyembekezera campaign that is not fair. And pempho langa ineyo ngati president wa anthu osauka tipemphe aboma akhale level playing ground. Playing ground ikhale so conducive zipani zonse chifukwa iyi si one party state in the ziko la democracy with a number of parties apereke playing field ikhale so conducive asakhale ndi litima asapyangire ngati ili nkhani yolembesa anthu alembese equally osakhala kumanena kuti kumwera machini aonongeka Eastern region machini aonongeka kumpoto machini sali bwino pakati pano ndiye
ndikumakhapo kuti akulembesa aliyese ndikumanenanso kuti achewa tilipo 14 million ise sign yonena kuti zisankho zimene zikubwera sizakhala zabwino. Mwapereka 10 days ku dziko pa nkhani mwakambayi kuti ikonze nkhani imeneyi yokhuzana ndi registration nkhani yaku MRA ndi zina zotero. Mwaopseza kuti 10 days imene ikatha china chake chisanachitike muchita ma demonstrations amenenso simukudziwa kuti mukayamba mmaliza liti chifukwa chani muchita izi. Dziko lino silaja kweratu ya dziko lino sila Michael Usitu, dziko lino ndira Malawi, dziko lino sila MRA, dziko lino sila parliament, dziko lino ndira Malawi. Tikuyenera tikamapanga zinthu zathu ngati anthu andale amene ali asogoleratu azipanga zokunena kuti aziziwa kuti kunja uku kuli mavuto. Chifukwa ma program ena amene amapanga ni ma program otumbwa kwambiri amene sanga komere anthu osauka. Mwachisanzo, can someone wake up in the morning ndikanena kuti talesa kuvula mchenga muziko lokuti ndinachita promise anthu 1 million jobs mchenga ujo umene ukupitisa ana ena ku school mchenga ujo umene ukujesa mabanja ena ache mwangona mwansirizamu muchitakale muluwingamu mchenga umene ujawo mu Blantyre kubangwe mchenga omwe uja wina akango wakhuta ku nyama yaje akangona kuti mchenga taulesa awirire sini ya environment mwina simutha kuyunikiranso ine ku school unapita koto ziko limene lilibe mitengo mvula ikagwa mchenga uja umapita ndokukafika kumazi ndipo ngati siti uchosa mchenga ujaso msinje uja umakwiririka ndi anthu aja kuthandiza kuti tizichita clean environment. Ndiye ineyo ndimangonena chilungamo zimene ndanena zijandanena chifukwa cha mavuto amene akukumana ndi Malawi. And MRA must not take this as a joke. I don't play. When I'm saying tikupita pansewu timapita pansewu. Ena amankakaika kuti tipanga mademo ku Blantyre, tipanga mademo ku Zuzu, tipanga mademo ku Lilongwe, tipanga mademo ku Mangochi kumene ndinamangidwa ndi kuzomba. Tinakwanisatu. Nde MRA akumanena kuti nkhani imwe yamba ya urgent tax stamp mwina mwabwera mochedwa chifukwa khala ukumana ndi ama business and pakadali pano ayimitsaka nkhani imeneyi. Ngati ayimisa tithokoze ngati ayimisa ndi kuti amba kumva MRA chilungamo chake nchona kuti afuna achite please president wa dziko lino sana kumane ndi a business ndipo umboni tinawo sana kumane ndi a business chifukwa ine mapanga kafukufuku inetu anga ndi evidence based ndikamapita kukapangisa press conference ndimakhala kuti china chiyo sitachifufuza monga mene timanene ya za MRA timanene ya za national registration komanso za political arrest zimacha timakhala kuti tili ndi kafukufuku kale so asakunamizeni khandi akapoloma tikumana nawo ndi auze soda akapoloma don't lie to the nation. Yes. Nde mwati ma demonstrations amene wamuchita dziko lonse. Koma tsiku lenileni simukudziwa lokuti mmalizira liti. What do you mean? Tikufuna tipange mademo onena kuti mwina dziko la Malawi sana aonepo. Chifukwa andale wa kuseweresa miyoyo ya Malawi. Considering mavuto amene alipo ndi azikabweresa malamulo omapanga mataxi yokuti azipinja Malawi, not here, not in this country. And is mankadu kuti anthu ondosaganiza bwino chifukwa at this hour mene ili economy ya ziko mundu sanga bwerese nsonko ngati menoji akalipire duty akalipire Malawi Bureau of Standards ndiye mukamphasulire mabotolo yaje kapena katundu achendere muzimu matira sticker ati chifukwa chokuti mukufuna muteteze anthu amene mwaone anthu amene amathawa border. I thought nthawi yomatira sticker munthu amene wadusa border inali imene koma Mungu mulipirisaso nawo mumugwira bwanji munthuyo komanso mwachita encourage bwanji anthu kuti azidusa pa border. So ine ndingoyimirira Malawi ndipo kuli kumangidwa ndimangidwa chifukwa ndikuyimirira Malawi osauka a business munati mukaone azimayi anzanu amene amapita ku Tanzania ku South Africa ku Zambia kukatenga yes Jewish profit imene amayipeza ndiomvesa chisoni. Ndikuyamikeni kwambiri akalindo. Thank you very much. Tachesa ndithu kwa nthawi. Thank you very much. Program imene ya Zodiac exclusive. Thank you. Manga noti manja mukugwirani chonchi. Yes. Mwadzadza malingi itu mungomveka kukutala malingi. Yes. Zimenezi mbali zonse ziwiri. Tutu. Ya anthu ena amaona ngati izi ndi za satanic kapena ndizokhwima. Ndimaona ku polisi kuti kamangidwa anthu amene kuti amene. Amakuvulani zimenezo ku polisi. Sinimalola. Izi sizituluka munthu mwanga ndipo timakhonza kuyambana kwambiri ndimauza kuti magalasi waso malowa na no magalasi ni mavula koma ano kuvula izizi ni mistake yaikulu. So malingi mpaka tutu ya ndimapanga zosangalasa moyo wanga koma kwa anthu amaona ngati ndi za satanic izi ndizo ngosangalasa moyo wanu moyo wa ineyo this is what I want to be.
Yeah, almost the minute amalizira program yathu ya Zodiac Exclusive. Mu program imene timacheza ndi Bon Kalindo amene amazicha kuti the DC president wa Malawi osauka. Timakambirana pankhani zosiyanasiyana zimene zakhala zikuchitika mdziko lino komanso zina ndi zina zimene iwo akonza zimene afuna achite kutsogolo kuno. Ine ndi Leya Malikano, tikumanenso sabata yamawa program ina ya Zodiac Exclusive. Mwakumana onse.